Lamani bushuno nori thangnai buskango tokshawi hansani apri no shongu yachagi kora ubagari kora yachagi chobari kora ani kusarani kiri kora kita mulai sampai terpenuh. Sini saat ini karena bisa balik. Matirik lai nai, matirik nai. Lamani bushuno nori thangnai buskango tokshawi hansani apri no shongu yachagi kora Malusun Hainai, Presiden Morongkenang Odin Dharma. Amor Kore, Malusun Hainai Morongkenang. Amor Kore, Presiden Malusun Hainai Morongkenang Direktur Dharma. Amor Kore, Malusun Hainai Morongkenang. Muslimiliter Morongkenang Subrohman Dharma. Morongkenang Subrohman
Party menang Tokoh Nyaroma Openai jadi melakukan pegang. Kalau pada sini WKP mulai menang naik. Naik ukur kota tadi dari Kuala Political Deputy Vice President Bang Narendra Chandra Verma Sini DDC Cini edisi man ishal, shal balai jagai, jengtini oro 45 te 46 konstitusi oi, panwa bazar jengtini oro laika, himboto kimlaika, ini jeng himboto kimani batini jeng oro pamda kaisa songsabani karan nongka, cini je 1954 je cini edisi hapang man. Hapang man-mani no jengtini 40 বছর tomo sina jong balai nani baga jengtini oro phailai tabu cini himboto kimani yagono cini bagoi je thui digangnai rok cini bagoi je samung khlai thangnai rok jobago বিশেষ khlai draumariang Shemacharan Tripura, tai Kathang Tongkotao Bocini, Kerang Kholsar, Jati Pramothani, je President, tai Horinath Deborma, Sar, Borong Barang Sar, Kathang Tongko, Borong Belaikana Hambai Man, Borong Ajorawo, Cini O, Edisi Hapang Kawai Naruk, Borong ni Freedom Fighter, ni Borong Jomini Wimano, Abuni Bagino, Borong Tini Jarak Guri, Ashin Saro, Guri, Rongno Jumtina, Borong Maida Daika, Borong Borong Dilaika, Abuni yang Jumtang Patak, Tini Tongkai. Abono logore haipano baksa tongo parrogo tamko khaya tongtongnai borok sia borok apai logorno tamko kasan borno amahna pakla jeng borok baca oi tongkha jeng bo jaga oi tongkha abono saiman nani nangnai tamne bagai himba jeng oro kerja tufur kormo hinai jeng je edisi hapang manoi jeng di prasarok thangoi janane bagai juno je khawai kelangmani jaga rokno jeng bahai khlai narok mani abo narok mani bisingo jeng bahai khlaioi beskango ago gai manani bagoi ang joto ti prasat aku rokno boyo norok bo joto jeng baksa phai samin ongkhaidi oro jeng kuno politics bai jeng oro kurung yawoi chini man thaini bagoi se jeng tini oro kurung lai tonglayo jeng joto no hamjago chini bubagra joto no hamjago tini aro shudu ti pramotha khlainai simi hnai jeng oro sawai miya tini CPIM ni tini jini phai tini santai man thaini bagoi je jeng bai jori dong Thainai, bono no chung accept khlainai, ini Congress ni wei khai bono bo chung accept khlaio, tai BJP ni wei khai chung bono bo accept khlaio, tamani bagai hingba, chini thamjani mari wo chung tabo tongmani nangkha, chini thangsugo, chini chukkai borara chirong chung tamo khlai klangmani nang, abo se chini wan chukmani nangnai, abo ni bagai se chung tini oro lorai khlai tonglaio.